Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fellow Gambians, brothers and sisters, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. N ko, n be moo bee kontoŋ na, musu kafurinkee, dindiŋ keebaa. N ŋa moo bee kontoŋ, moo wo moo niŋ a tuma ko a be n jiibee kaŋ jaŋ. N bi naa miŋ fo la, what I am coming to say, as a Muslim, and of course, as a Gambian, and as, you know, somebody with sense of reasoning. N lafita n niŋ moolu ye kacaa. Nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, maybe moo jamaa maŋ n loŋ. A lot of people see me from distance. A lot of people see me from afar, and they judge me by our interaction on the virtual space, that is on social media. And as a result, you have a lot of names that people will call you. But kuu kiliŋ kummaata, it's always important for humans to dialogue. It's always important for people to have conversations based on civility, that is, ka kuwolu domaŋ domaŋ, ka taama niŋ hakkiloo la, and to also base discussions and arguments on principles, on grounds, on evidence. Aniŋ fanaŋ, n se diyaamu ŋa kacaa, Bakawus Fofana a ka miŋ fo. N se waali, that is, n kaŋolu se waali ɲoo yaa, our views can be diverge. I mean, our views can be different. Bari, n ka a kali kuyaa, wala n kana a bula ɲoo la, n ka kumoolu fo ɲoo ye, n ka kumakaŋolu fo ɲoo ye, minnu ye a loŋ ko nafaa te i la, aduŋ i maŋ ke kumakaŋ ne ti minnu ye a loŋ ko tooɲaa kumakaŋolu lemu. Because kuu kiliŋ koyita nte ma. Bii, bii, I'm going to give a very serious example. Bii, bii, niŋ nte bota NPP, n taata UDP. Jamaalu be n neŋ kaŋ bii. Billahi i te n neŋ na. Because i ye a believe le ko wo to n mu moo kendoo le ti. Niŋ n bota NPP bii, n taata UDP bii, minnu be n neŋ kaŋ wolu lelu be n ke la i teeri kende baalu ti. Woto niŋ a tuma ko i te n neŋ na, niŋ n maŋ tara kuu kiliŋ, ali n kana ɲoo neŋ. N kana a miira ko doolu mu tooleelu le ti, doolu maŋ ke tooleelu ti. N kana a miira fanaŋ ko niŋ ite ye feŋ fo, ite be kamfaariŋ moo kamma, ite ye moo doo ke jawoo ti. Niŋ doo maŋ wo ke a jawoo ti, if another, you want people to see your enemies as their enemies. If that is not the case rek, you have a problem. And that makes Gambian social media, Gambian virtual space a very toxic one. Kuu kiliŋ de, n ka kuwolu kumaasi jaŋ la. Kuu kiliŋ de nte, maybe minnu ka n neŋ maŋ n loŋ. I have been through and I have passed through the worst. Like I go past the worst of situations. And so, nte buka worry wolu la. My level of emotional intelligence is very high. It's very high. You understand? We need to make things very civil. And we need to have a conversation that is evidence-based and is based on, let's say, ite ye ɲiŋ ne fo bari nte maŋ laa a la. Ite ye ɲiŋ ne fo, nte ŋa ɲiŋ ne je. Ite ye ɲiŋ ne fo bari nte ŋa ɲiŋ ne je. Saayiŋ, muŋ na nafa n be ɲiŋ kacaa la? Billahi wallahi tallahi, n be sundiŋ. N be n na tili 6 suŋo la. Billahi wallahi tallahi. Aduŋ n be siiriŋ jaŋ. N be siiriŋ n na sali kuloolu kaŋ. Saayiŋ ne n salaamu aleykum ta, ŋa sali kuloo. Saayiŋ ne n pareeta. Woto n bi naa feŋ wo feŋ fo la, n niŋ Ala tallaa teema, niŋ alikiyaama looluŋ n ka a fo wolu la. Nte maŋ tara dookuu la Barrow la mansakundaa. Ali bee ye a loŋ ne, duniyaa bee ye a loŋ ne. Ntolu le ŋa NPP loo. Duniyaa bee ye a loŋ ne fanaŋ ko ntolu maŋ tara kooma NPP ka keloo ke ɲiŋ mansakundaa ka a londi. Bari duniyaa bee ye a loŋ ne ko nte maŋ tara salary soto kaŋ ɲiŋ mansakundaa. Duniyaa bee ye wo loŋ ne. Anduŋ nte maŋ tara salary ɲiniŋ na ɲiŋ mansakundaa. N nene maŋ tara moo daani kaŋ palaasi la. Maybe atolu la miiroo mu wo le ti. Bari nte maŋ tara wo la. Bari n na mansakundaa loŋ ɲiŋ ti. Bari tooɲaa niŋ wo naata, nte ka lafi wo le fo la. Niŋ kodoo tiɲaata mansakundaa, hani Adama Barrow le ye a tiɲaa, nte Ahmad te soŋ na a la, n naa te agree la a la. Niŋ kodoo tiɲaata, minister, hani minister jumaa le ye a tiɲaa. Let's say, Minister of Fisheries, because the closest minister to me is Musa Drammeh. Hani a tuma Musa Drammeh le ye a tiɲaa. Wallahi n kalita Ala la, mansoo miŋ ye a loŋ ko n be sundiŋ wo le, n te agree la a la. Minnu ye n loŋ from close distance, minnu ye a loŋ nte mu jumaa le ti, i ye a loŋ ne n mu hadamadiŋ jumaa le ti, niŋ a naata tiliŋo la aniŋ Ala ɲaasilaŋo. Woto niŋ ŋa feŋo je n be kacaa la, n ka kali ɲoo neŋ, ali n kana ɲoo neŋ. Documentoo le fintita. Documentoo miŋ fintita, diyaamoo miŋ be keeriŋ jee, tooɲaa diyaamu nte. Ŋa diyaamoo doolu je, wolu maŋ ke tooɲaa ti. Ordinarily, I will not disturb myself because ali ye a je le, Watson Gambia ye message jamaa le fintindi about GRA, Ports Authority, Central Government Audit Reports. Ali nene ye a je le ŋa objectionoo safee. Go and find out. There is never a day nte taata Watson Gambia ɲiŋ ne fo, ŋa taa n ko Watson Gambia ɲiŋ ne fo, ŋa documentoo ɲiŋ faŋo taa ŋa a post. N te a ke la. Because feŋ ne miŋ ye a loŋ ko, it might be true and it's not my problem. Bari ŋa messageolu le je minnu be circulate kaŋ foloo, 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 foloo. Documentoo le leakta, a documentoo fele, n be a yitandi la moolu la, n be a read la, ŋa ɲoo kalamuta jee. The other problem we have is, nte niŋ i ye a je n ka lafi ka naa Facebook, a maŋ ke ko n la Facebook diyaamoo le ka diyaa n ye. What I observe about Gambians, from my little intelligence and observation, as a person that is very good at looking and observing the trend, Gambianolu buka read. They don't read to understand. I be safeeroo ke la Facebook, the Gambian will look at you. Jumaa le be ɲiŋ feŋo safee kaŋ? Billahi ite mu jumaa le ti, a ka wo le jiibee. I ka miŋ safee wo te de. Niŋ a niŋ i maŋ kambeŋ, he doesn't care whether you are writing from the Quran or the Hadith, or you are writing about God or the Prophet Muhammad or devil. They don't care. So, safeeroo jamaa niŋ i ye a ke, i ka i faŋo le batandi, because i ka miŋ safee moolu, they don't take time to read it. They don't, or some of them they read, they don't understand. But they are filled with anger, kamfaa niŋ, you know, funoo le ka tara i kono aniŋ konnanteyaa. I la commentsolu niŋ i la reactionolu are purely based on jumaa le ye ɲiŋ safee, and not what message is contained in this particular post. I buka a jiibee. Wo le ye a tinna nte n ka time taa, instead of writing, you know, just 3 minutes ŋa write, n ka n na time taa. It's very painful. I don't like coming to Facebook. You think I love Facebook Live? I don't like it. Moolu ye a miira nte I like talking. No. N lafita messageoo le taa. Bari niŋ i ye a safee moolu buka a lamoyi. I buka a faham. Nte la observationoo mu wo le ti, wo le ye a tinna n buka safeeroo ke baake. Wo le ye a tinna nte ka a prefer ka diyaamu, to speak for people to understand. N naata jaŋ. N ko, messageoo le fintita naŋ, diyaamoo le keta. Diyaamoo miŋ keta, a keta miŋ na, i ko documentoo le leakta. Documentoo ɲiŋ is called request for cash allocation. Request for cash allocation. Kodoo, i ko i ye wo le allocate, i ko, you know, it's a request for money to be allocated as per diem. Now, there are different versions of this that I will come up with. And I will want to shorten this discussion because n lafita le ŋa kuu dandaŋ ne clarify. The message reads, it says, Republic of the Gambia, Office of the President, State House, the Gambia. Extremely urgent. And this was on the 4th of April. Jite faŋo la birthday. 4th of April is my birthday. It says, Permanent Secretary, the Permanent Secretary, Minister of Finance and Economic Affairs, the Quadrangle, Banjul. Request for cash allocation. I have been directed to write and request for a cash allocation of 3,625,957 dalasi and 80 bututs. This will enable the office to pay for the per diems of the security officers who accompanied HE's mother for medical checkup. HE's mother for medical checkup. The Secretary General and other officers traveling from this office. The letter continued, the message continued. It says, attached is the copy of the costing for this trip. I count on your usual cooperation. Umar S.M. Dibba for Chief of Staff and Minister. Ɲiŋ messageoo ko, President Adama Barrow, State House ye safeeroo ke. SM Dibba ye safeeroo ke Ministry of Finance. A ko, moolu lelu bi jee minnu ye a loŋ ko foloo foloo, security officers, wolu lelu niŋ president Obama taamata. President Obama taata a baloo le jiibee. I niŋ a taamata le. A taata banku jumaa le, m maŋ wo je jaŋ. A si ke i maŋ wo safee, m maŋ wo je. A taata banku jumaa le, i maŋ wo fo. Fo a taata Belgium le, fo Angleterre, fo France, i maŋ wo fo. Bari a taata medical check-up la. Aniŋ minnu taata, security lu, puru government na Ministry of Finance ye wolu la fenkoo joo, i la per diemoo. Wo loŋ number 1 ti. Number 2, aniŋ Secretary General fanaŋ and head of the civil service, mansakundaa la dookuulaalu bee la ɲaatonkoo, wo fanaŋ taamata le. Wo fanaŋ la per diemoo puru i ye wo joo, aniŋ other officers. Wo officersolu i maŋ wo koyindi de. Bari kayitoo naata continue miŋ na, a ko, kayitoo doo le be ɲiŋ kayitoo bala miŋ ye a loŋ ko, wo le cause tripolu ɲiŋ bee, ɲiŋ tripolu bee la cause, wo kayitoo le wo informationo soto. I ye a fahaamu le? So that means there are two documents. One document is a briefing note, and those of you that work with government, I work with Canadian government, federal government, I work with immigration. You have a summary. Aduŋ moo wo moo bi jaŋ fanaŋ minnu ye a loŋ ko i ye dookuwo ke, i ye feŋ loŋ. Hani statistical report, niŋ i ye statistics, i ye report ke, i ye detail report safee. You usually will have a document that explains in detail, but you also have a document that is a briefing note, a short note to explain. Ka a fo i ye ko, ɲiŋ document o loŋ ɲiŋ ti, that is an accompanying note. But you have a detailed explanation in a separate document. Ɲiŋ message o ye wo le fo, SM Dibba ye wo le sign. SM Dibba ye wo le sign. Umar, go, go, Umar, give him juice. Go. Go. N na sunkutu baa le lafita juice la. Go, go. No, acha, go. Go, Umar. Go. Ali, did you finish the wanjo juice? Okay. You understand? So saayiŋ, SM Dibba miŋ ye safeeroo ke, a ye kayitoo safee, a ye yitandiroo ke ko, kayiti foloo a ye explanationo ke jee. Bari wo kayiti foloo naata refer to another kayitoo. Kayiti doo le fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko ministry ɲiŋ, i ɲanta moolu miŋ joo la, aniŋ i ɲanta i joo la jelu le la, aniŋ i taata trip jumaa la, wo kayitoo m maŋ wo je. Kayiti fula loŋ. Niŋ ɲiŋ maa, moo wo moo lafita tiliŋ na i niŋ Ala teema. Niŋ moo wo moo lafita tiliŋ na, niŋ i ye ɲiŋ kayitoo samba naŋ, if you are an investigator, walla i tilinta. Niŋ dindiŋo naata a ko i ye ko, kaari fele a ye m baa neŋ. I ka a fo a ye le kaari muŋ ne keta? Kaari muŋ ne keta? Walla kaari fele a ye m buutee. I ka taa kaari yaa le, i ko a ye kaari muŋ ne naŋ i ye i buutee? Qur'aanoo ye wo le fo, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Musilimayaa, ŋa a mara diinoo ye wo le fo. Aduŋ diinoo naata kuu jamaalu fo, ali kuwolu kisikisi, ali kuwolu taa, ali ye kuma sinkiliŋ kana taa. Atolu ye safeeroo ke. Doolu be president la musoo, president Obama baa neŋ na. Wallahi m be sundiŋ. Moolu be president Obama neŋ kaŋ. Wolu ko faŋ, doolu wolu ko President Obama, billahi, wallahi, tallahi. Doolu ko i ye ɲiŋ 3.6 million o, i ye wo dépense President Obama la jaaraloolu kaŋ. I ye wo fo kayiti jumaa le to jaŋ? Billahi, wallahi, tallahi. Moolu ye safeeroo ke, ka President Obama neŋ. Billahi, ŋa a je safeeriŋ. Moolu ka President Obama neŋ, i ko, kayitoo miŋ ye a loŋ ko, i ye wo le safee teŋ. Wo kayitoo ye a yitandi le ko ɲiŋ kodoo, ɲiŋ 3.6 million dollars o, President Obama, president ye kodoo taa, a ye wo le spend a kunna. Muŋ ne ye a tinna president be, i be ɲiŋ kodoo bee spend na President Obama la jaaraloo kunna? Jumaa le, Angale kaŋ jumaa le ye a fo jaŋ ko President Obama, President Obama, i ye wo le jaara ɲiŋ kodoo la? I ye wo fo muntoo le? Kayitoo m be wo le karaŋ kaŋ. Saayiŋ hadamadiŋolu ka i miira ɲaadii le? The document is very clear. I've been directed to write and request for cash allocation of 3.6 million dalasi. Of 3.6 million dalasi. This will enable The office to pay for the per diems of the security officers who accompanied HE's mother for medical checkup. The Secretary General and other officers traveling from this office. Secretary General and other officers traveling from this office. Saayiŋ, niŋ ite, your interpretation of, you know, niŋ ite la interpretation mu ɲiŋ ne ti ko, because the per diem, it will enable them to pay the security officers accompanying the president's mother for medical checkup. That means ko, i ka ɲiŋ kodoo dépense president la mother le kaŋ puru a la jaaraloo. Ite maŋ a loŋ i ka miŋ fo. That's number one. Aduŋ ŋa moolu je le i be wo fo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna n te wo diyaamu la? Niŋ nte ŋa wo diyaamu, nte le mu kaafiroo ti, nte le mu moo jawoo ti, nte le mu banku diŋ kuruŋo ti, nte le mu saayiko panoo ti, nte le maŋ sila Ala la. Bari atolu miŋ ye ɲiŋ message o je, ali ye a translate ko, president Obama ye ɲiŋ 3.66 million dollars o ye a spend wo le kunna, atolu silata Ala la le de. A ɲoŋ nonsense, a ɲoŋ kuluubaliyaa niŋ horomantayaa te keeriŋ. Bari ali ka moolu neŋ, nte, I'm trying to be nice because forget about Barrow. Nte niŋ atolu bee, we are all Gambians and everybody. Niŋ ite ye view soto, moo ye view doo soto. Ite la horomantayaa, ite ko ite la view, moolu be soŋ na wo le la. Bari moolu la view ite te soŋ na wo le la. Wo ɲoŋ horomantayaa le be keeriŋ. Ŋa a je moolu be nendiroo la. Nte buka sila de. Moolu miŋ ye n loŋ, wolu ye n loŋ ne. Bari n ka a try le saayiŋ n be keebaayaa kaŋ. Ali ŋa hakkilimaayaa politikoo kono, n meeta politikoo kono, ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo horoma. Bari nte ka miŋ fanaŋ faŋo fo, nte ŋa miŋ faŋo safee n ko, ɲiŋ message o ɲiŋ, ɲiŋ maarii miŋ ye ɲiŋ samba naŋ nte, niŋ a tuma nuŋ ko ɲiŋ ye a miira ko a be mansakunda, a be Gambia diŋolu le maakoyi kaŋ. Because nte ŋa a je le ko ɲiŋ maarii mu naafikoo le ti miŋ ye ɲiŋ funtindi. A ye a funtindi miŋ na, a ye wo le soto. Atolu miŋ ye a loŋ ko ali maŋ lafi Barrow la, ali maŋ lafi mansakundaa la, ali maŋ lafi ɲiŋ mansakundaa la too diimaa ye fo. Atolu ye feŋ wo feŋ je doroŋ miŋ ye a loŋ a be mansa too kuyaa la, a be Gambia too kuyaa la, tooɲaa loŋ tooɲaa ti, atolu maŋ keyaa. Niŋ moo fanaŋ naata ali ye so hakkiloo la, i ko i be kuwolu ɲiŋ question na, you have to question everything. Mansa Tallaa ye wo le fo, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا." You have to have that mind to question every single thing. Ite laata a la, ite ko tooɲaa loŋ, mansakundaa be kodi tiɲaa la, Barrow ɲoŋ moo kuruŋ, Barrow baamaa, ŋa moolu je i be Barrow baamaa neŋ na, waste of taxpayers' money. Saayiŋ nte Ahmad Yite nte ko, that is your bloody business. Bari nte ko, ɲiŋ kayitoo kabiriŋ a be findi la, ɲiŋ maanoo miŋ ye safeeroo ke, a ye a make le very clear. He made it very clear on the paper. A ko, President Obama la security lu be joo la jee. Secretary General fanaŋ, i be a joo la jee. Aniŋ official doolu minnu ye a loŋ ko wolu fanaalu ye taamoo doo le ke, miŋ niŋ President Obama la taamoo maŋ kiliŋ, i be joo la jee. Nte ko, moo jaŋ le taata taamoo la, nte lafita ka wo loŋ. N maŋ a fo ko ɲinnu ye miŋ ke a beteyaata, nte maŋ wo fo. Bari President Obama niŋ moo jaŋ le taamata. We need to know that. Because it's very clear ko President Obama la medical check-up wo kodoo ti ɲiŋ kono. I maŋ wo fo jee. Moo wo moo ye wo fo jee, i be wuliyaa la, i wuliyaa la president kaŋ. A daa atolu UDP nkoolu ali be wo la, because ŋa moolu miŋ je ka n neŋ jamaa baa la, ali mu UDP nkoolu le ti. N faadiŋolu. Wo to atolu doolu minnu ka diyaamu, atolu UDP nkoolu doolu minnu be ɲiŋ kuluubaliyaa diyaamoo la, ali a bula. Ali be kuluubaliyaa diyaamoo la. N maŋ a fo UDP nkoolu de, minnu be ɲiŋ fo kaŋ, ali be wuliyaa la, ali be kuluubaliyaa diyaamoo la, ali a bula. Because moo maŋ a fo jaŋ ko President Obama la medical bill o ye wo le joo jaŋ, wuliyaa kesoo loŋ. Ɲiŋ leeta maŋ wo fo. Ite ka wo, i ye wo message o bondi muntoo le, wo to ka a fo ko President Obama, i ye wo la medical bill o joo ɲiŋ 3.6 million o. Ite ye wo bondi muntoo le? That is a bloody lie. Bari niŋ nte ko wo mu wuliyaa le ti, ite maŋ wo je. Ite ko wo mu tooɲaa le ti. Nte ŋa a je wo te safeeriŋ jee, nte ko tooɲaa nte. Ite ko nte le ye problème o soto. Are you well? The letter didn't say president's mother's medical bill. You added that there. And that is not there. I saw it, it's not there. I said it's not there. Ite ko nte le ɲaa maata, ite ɲaa maŋ maa. I ye a miira ite be kendeyaariŋ? Ite ka Ala jumaa le batu? That is number one. Number two, moo jaŋ le taamata? Ɲiŋ miŋ ye ɲiŋ kayitoo bondi, niŋ a tuma nuŋ ko tooɲaa moo lem, kayitoo ye a yitandi le ko kayiti doo bi jee le. Niŋ a tuma ɲiŋ ye a loŋ, ɲiŋ ye a miira ko government ye tiɲaaroo le ke, government ye suuɲaaroo le ke, government ye tapaleyaa le ke. A la daliiloo miŋ ti wo lem, ate mu Gambia diŋ kendoo le ti. Gambia diŋ kende baa le mu ate ti. A kamfaata le ɲiŋ kodoo miŋ ye a loŋ ko government be a bee spend kaŋ. Atolu bee be wo le diyaamu kaŋ. Ali ko, you know, per diem, waste of government resources. Ali a faa fo moolu ye i ye a spend muŋ ne kaŋ. Ali a faa fo moolu ye. Nte ŋa wo le ɲininkaaroo ke. Wo kayiti doo miŋ ye a tu kooma, muŋ ne ye a tu kooma? Niŋ a sonta ko tooɲaa, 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 i ye ɲiŋ kodoo dépense miŋ kaŋ tooɲaa nteŋ, it's a lie, it's bloody waste of Gambian taxpayers' money. Let him bring that document where everything is explained. The people that traveled, where they went, how many days they have traveled, and how much per diem each of them were paid. We want to know. The guy that leaked this document has that information because he's the same person that took all those documents. Atolu ko n kana wo ɲininkaa. Atolu ka Ala jumaa le batu? Ntolu le mu wuloolu ti. Ntolu ŋa wo le ɲininkaa. Miŋ ye ɲiŋ documentoo bondi, ali ko Gambia diŋ kendoo le mu. A kamfaata le. I be moolu la kodoo le tiɲaa kaŋ. Barrow be kodoo le dépense kaŋ, a be a tiɲaa kaŋ. A ka a baamaa la kodoo taa, a ka bankoo la kodoo taa, a ka a baamaa jaara. Hani niŋ a tumoo wo te ɲiŋ kayitoo to. Bari ali ye wo wuli ye a laa jee. N ko no problem. N ko bari ɲiŋ kayitoo ko, kayiti doo le fanaŋ niŋ ɲiŋ kayitoo naata, miŋ ye a explain, moo jaŋ le taata taamoo la. Ɲiŋ 3.6 million o, i ye moo jaŋ le joo jee, jumaalu le taata taamoo la? Muŋ ne ye a maŋ wo kayitoo bondi naŋ? Nte la miiroo mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, miŋ ye ɲiŋ kayitoo bondi, he doesn't like this government. So the only reason why he is keeping that other document is because he knows ko that document will tell us ko what is spent is justified. That is why he bloody kept that other document. That is my assertion. If you have a different opinion, that is your bloody business. That's not Jeetah's business. Because niŋ nte maŋ lafi moo la, feŋ wo feŋ be wo maarii tiɲaa la, n be wo le funtindi la. Muŋ ne ye a tinna i ka wo kayitoo maabo, kayiti fulanjaŋo? Niŋ a tuma nuŋ ko, wo be Barrow tiɲaa la le. Bari i ye ɲiŋ miŋ funtindi jee, wo ye a tiɲaa la. Niŋ wo doo le be a tiɲaa baa la, muŋ ne ye a tinna i ye wo maabo? Because it's very clear there are two documents. Why did you bloody keep the other document if you know that that document is saying, is even indicating a lot worse about Barrow and a lot more waste of public resources? My conclusion as an educated person, an independent-minded individual, is that that person that produced this document is a bloody hypocrite. He knew that the document is justified, the money that is spent is well justified, but he tried to keep the document that is going to explain to Gambian people reasonably that yes, this is 3.6 million dalasi, but Hafi, ali m batu. Hi. A ye a loŋ ne ko, wo document doo a ye miŋ tu kooma, feŋ ne bi jee miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye wo bondi naŋ, moolu be a fo la a ye ko, ah, we understand, this is why. Why did he not bring that other document? Ntolu ŋa wo le ɲininkaa, simple. N maŋ moo neŋ, n maŋ moo baa neŋ, n maŋ wuli a laa moo kaŋ, n ŋa ɲininkaaroo le ke. Hakkilimaalu, Ala ko i ye ɲininkaaroo ke. Fas'alu ahla dhikri. Niŋ atolu maŋ a loŋ miŋ ye a loŋ, ali a ɲininkaa. Nte maŋ ɲiŋ kayitoo je. Half truth le naata, kayiti fula, kiliŋ ne naata, fulanjaŋo maŋ naa. Ali ko n kana ɲininkaaroo ke. N ŋa ɲininkaaroo ke Facebook. Atolu ye a safee. Ali ko Mansakundaa be moolu la kodoo le tiɲaa kaŋ. Atolu ye a safee. Ali ko Mansakundaa be moolu la kodoo le waste kaŋ. Doolu ye a safee, i ye President Barrow baamaa neŋ. Wallahi, n ŋa wolu bee je safeeriŋ. Moolu bulata President baamaa la, i ye a neŋ. Doolu ko, kodoo ɲiŋ 3.6 million o, i ye a spend President baamaa la jaaraloolu kunna, a la medical check-up. Wo maŋ tara safeeriŋ jee. Atolu ye wo bee safee, wo le mu atolu la view ti. Nte ko nte mu musilimoo le ti, n be sundiŋ ne. There is more to this than just this document. Ɲiŋ miŋ ye ɲiŋ document o funtindi, documentiyo miŋ ye safeeroo ke, ɲiŋ SM Diba, a ko kayiti fula le bi jee. Attached is a copy that explains the costing of the trip. That is, there is a document that explains how much money is supposed to be spent. Why should it be spent? Wo document o bi jee le. Moo jaŋ le taata taamoo la? I taata muntoolu to? I ye tili jaŋ le ki jee? I la per diemolu mu jelu le ti? Because different levels of government officials are paid different amounts. How many days have you spent? That is also important. How many people traveled? Is it one travel? Is it two tribals? Is it three tribals? Because ntolu ŋa a realize le ko mansakundaa la moo doolu bi jee, i ka taa taamoo la le, i buka i la per diemoo soto. I ka taa taamoo la le, niŋ i naata, i ye naa i ye i la per diemoo soto. Ŋa wolu kalamuta le. Nte, I work at State House. Nte, I was a journalist at State House with GRTS. N niŋ Yaya Jammeh ye taamoolu ke le. Ŋa wolu ke le. So nte ŋa a kalamuta le ko mansakundaa moolu ka taama le faŋ i ye naa, i buka i la per diemoolu soto. So saayiŋ, could it not be ko President's office, groupoo moolu le taamata, doolu taamata, doolu taamata? So group saba walla moo naani walla moo luulu walla moo worowula, moo 10 ne taamata walla moo 20 ne taamata. Ɲiŋ doolu taata last month, ɲiŋ doolu taata last week, ɲiŋ doolu taata yesterday. Kabiriŋ i bee naata i ko, ali m batu, because leetaroo ye miŋ yitandi, President la security la kodoo bi jee le, Secretary General fanaŋ taamata, wo la kodoo bi jee, officer doolu la kodoo bi jee, safeerilaa maŋ wo clearandi. Bari nte ko safeerilaa ye a clearandi le, a ye a clearandi daameŋ, wo kayitoo, i maŋ soŋ ka wo le fintindi. Ali a fo i ye a fintindi. Atolu miŋ ka diyaamu, Gambia la kuwo loŋ. Ali ŋa a fo i ye a fintindi. Niŋ i ye a ke, i maŋ a ke kuu, a maŋ nte nafaa, ɲiŋ kodoo buka naa nte la jufoo kono. Nte niŋ ɲilu doodoo moo maŋ deŋ. Nte moo te keeriŋ miŋ nte niŋ a bota Bakiliŋ Fakiliŋ a be mansakundaa dookuwo la. Moo te keeriŋ n niŋ miŋ bota Fakiliŋ a be mansakundaa dookuwo la. Nte la family, n dammaa le be politikoo kono. N dammaa pet. N faamaa diŋ 21, a ye wo le soto. N dammaa le be politikoo kono. N na brother doolu, diŋ 22 be i bulu, diŋ 21 be doolu bulu, diŋ 20 be doolu bulu. N na brothersolu. I have almost 150 nephews and nieces. N dammaa le be politikoo kono, n dammaa. Moo maŋ tara mansakundaa dookuu la. I bee be i la haajoolu le, i be i la businessolu le, i be baluuriŋ. Doolu i be faariŋ tubaabuduŋ. Jamaa baalu faŋo be i kono, they are UDP supporters. So, ɲiŋ kodoo te nte nafaa la. Bari saayiŋ, atolu miŋ ye safeeroo je, niŋ i ye ɲiŋ safeeroo samba naŋ, fo nte ɲininkaaroo ke la, m bee ke bankudiŋ kendoolu ti. Ŋa sila Allahu Taala la miŋ ye a loŋ ko wo le be m bee faa la. Ka a fo ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Ɲiŋ kayitoo ko, kayiti doo le be kooma. Muŋ na a nte wo kayitoo ɲininkaa la? Bari m be ɲoo newo la. Ŋa moo doolu moyi, wolu ko President Adama Barrow baamaa is a private citizen, so it's not our business. Wo ɲoŋ wuliyaalu be wuliyaa duu le. Hani i be dookuwo la GRA, there is an insurance, GRA. I ye a mara ɲiŋ ne mansakundaa keeɲaa loŋ. Taa GRTS i ye tara dookuwo la jee. There is an insurance. Niŋ i baamaa saasaata, i be insurance baa joo la i ye. Niŋ i la musoo saasaata, a taata lopitaan, the company, the institution pays for their feŋko. Ite ka a fo moo le president baamaa is not part of it. I ye a mara moolu be kendeyaariŋ. A head of state, wo la family daa ti jee. It is the bloody responsibility of the government to take care of the medical bills of a head of state and the family. Jumaa le wo fo ali ye? Bankoo, ali ye a mara i ka president dammaa le joo, yes. Bari jaata kendeyaa, first lady niŋ a saasaata, bankoo le be a topatoo la. Niŋ a saasaata, a la medical bill is on the government. Atolu miŋ be tubaabuduŋ, ali be ɲiŋ nonsenseolu, doolu be ɲiŋ nonsenseolu bee fo la, ɲiŋ c'est private citizen wo, bloody nonsense. Niŋ i ye dookuwo ke company ye jaŋ, company miŋ ye a loŋ ko i dammaa le be dookuwo la jee, i la musoo niŋ i diŋolu, i ka insurance o dii i la, health insurance aniŋ dental insurance. Fo i buka wo ke tubaabuduŋ jaŋ? Bari we are just here. Hani niŋ n ko i ye ko GRTS, n maŋ a fo president la office de. GRTS, nte be dookuwo la jee temboo miŋ na, I have insurance. N maŋ futuu wo waatoo. Doctor Tamsir, m be wo la health, a la clinic o to. M baamaa ka taa wo le to niŋ a pareeta. GRTS ye a la medical bill o joo. My mother is my dependent. Atolu moo jaŋ le be dookuwo la GRA? Atolu moo jaŋ le be dookuwo la Gambia Ports Authority? Ali moo jaŋ le be dookuwo la Social Security? Ali moo jaŋ le be dookuwo la in other, you know, government institutions? You have insurance. Atolu ko president, a head of state, wo baamaa is a private citizen. I ye a mara moolu be kendeyaariŋ. I ye a mara moolu be kendeyaariŋ. And somebody, people are telling me ko haa, if they can assign him one or two, who cares? The state decides how many securities to provide for the president's mother, depending on the need. And they are experts. Niŋ i lafita i ye moo 10 dii a la. Let, you know, president's wife, president's mother travel with 10 security officers if they feel that is necessary to protect her. Because these are people miŋ ye a loŋ ko, with all this hate miŋ be ke kaŋ, aniŋ ɲiŋ moo faalu niŋ nonsense o miŋ be ke kaŋ Gambia. Who knows? Somebody wants to kill the president's mother. Who knows? Because there is nobody more dear to the president than the mother. A baamaa, Adama Barrow, President Barrow. Moo te keeriŋ Gambia bii miŋ buuɲaata a la ka tambi a baamaa la. Niŋ a ye a noo, ate faŋo la security entourage, a be miŋ dii la a baamaa la, a te wo dii la ate la. Aduŋ niŋ a tuma ko, president miŋ ye a loŋ ko ate le be maraliŋ bankoo la, he is in charge of the state. Niŋ a tuma nuŋ ko ate la hakili tenkuŋ, puru a se bankoo dookuu noo, a niyo se tenkuŋ noo, niŋ a suulata security 20 walla 30, i ɲanta wolu dii la a baamaa la, puru president niyo ye tenkuŋ, a ye bankoo taamandi, it is worth it. A jareeta a la le. Those of you that are security personnel, ali ye a loŋ ne n ka miŋ fo. President, niŋ a feel ko, n baamaa, a suulata moo 100 la puru i ye a kanta, puru nte sondomoo se sooneyaa, n sondomoo se laa, ŋa bankoo dookuu noo, a jareeta a la. President la nii laa, aniŋ a la sondome tenkuŋ. That is number one priority of the state. Because he's the head. He's the center of gravity. So who are you people to decide ka a fo how many people? Niŋ a niŋ moo 10 ne taata, niŋ a jareeta wo la, wo lemu. Niŋ wo le be president jusoo laa la, puru president ye a loŋ ko n baamaa tankata le, a taata medical feŋkolu la, puru in turn president si naa noo a ye function effectively for the state. That is good. Wo le ye a tinna i ka security dii president baamaa la. Wo le ye a tinna i ka security dii a diŋolu la. Wo le ye a tinna i ka security dii a la musoolu la. That is why they give them security. That is why. Wo le ye a tinna ministalu, i ka i la security dii i la musoolu la i la suwolu kono. I ka i la koridaalu kanta. Itolu ka taa dookuwo la, i ka i kanta, i ka i la ofisoolu kanta. Bari hani i ka i laa daameŋ, wo le ye a tinna i ka jee kanta. Bari niŋ n diyaamuta, moolu te i moyi la. صم بكم عمي فهم لا يسمعون فهم لا يرجعون. I te i lamoyi la. It is their hate. Feŋ wo feŋ niŋ a be ntolu la NPP mansakundaa boyindi la, atolu lafita wo le la. Feŋ wo feŋ niŋ a be Barrow la mansakundaa NPP tiɲaa la, ali lafita wo le la. Tooɲaa loŋ, wuliyaa loŋ, ali maŋ a keyaa. Nte Ahmad ko, niŋ ali ye tooɲaa fo, n te haaɲi la ŋa naa ŋa ali diyaamu, n na haaji te wo to. Bari wuliyaalu ko ali be wo laa la n kaŋ, ka n na mansakundaa boyindi, n te a ke la. Bari hani bii, n na ɲiŋ diyaamoo bee ŋa miŋ fo, i be a fo la hani saayiŋ n be wuliyaalu la. Ŋa kayitoo karaŋ i ye kayitoo je, n be wuliyaalu la. Dukare, miŋ ye kayitoo bondi, ali a fo a ye ko, i ye kayitoo, i ye miŋ tu kooma, a samba naŋ. Niŋ wo nte, we cannot say. Saayiŋ, niŋ ɲiŋ per diem o 3.6 million, assuming, because nte ŋa a loŋ ne ko, Alieu Njie, nte ŋa miŋ loŋ as Secretary General and head of the civil service, the Alieu Njie I know is not mad. A buka doloo miŋ. Ate ɲaa te maa la, a ye taa, a ko a ka taa muŋ ne la, I'm going to claim for per diem that I have not traveled for me and my officers. Barrow, ate saama laa la jee. I know Alieu Njie will not do that. Could it be ko there were several trips minnu ye a loŋ ko i la per diemolu maŋ joo? Maybe a lot of soldiers went to advance team. Doolu niŋ Barrow taata nuŋ Kenya, doolu fele niŋ Barrow taata Senegal jaŋ. I taata April feŋkoo la jee, officers, they went to Senegal, they had an independence. How many officers wolu le niŋ Barrow, i ko officers, m maŋ a loŋ officer jumaalu lemu. But I know ko there were officers who traveled with Barrow to Senegal. They spent one night there. And at least, niŋ Barrow ka taama, soojaroolu minnu ka taa, a ka moo 20 sii le. Minimum you pay a Gambian is 160 pounds. 160 pounds per night. Saayiŋ niŋ moo 20 ne taata, hani wolu moo wo moo ye tili kiliŋ ke jee. Moo 20, 20 times 160 pounds. Saayiŋ wo doolu niŋ moo doolu taata dulaa doolu le to nuŋ kunuŋ duŋ, kunuŋ koo, i ye 2 weeks ke jee, walla i ye 1 week ke jee, walla i ye 7 days ke jee. Niŋ a ye a tuma ko wo kayitoo, Alieu ye wo le request from Ministry of Finance. What if that is the case? Maybe there are several trips in the past that they did not pay per diems for, and they are requesting for all of that. What if that is the case? And it accumulated to 3.6 million. What if that is the case? Aduŋ kuu kiliŋ lafita m bee ŋa hakiloo tu wo to. Ŋa a loŋ m be n na diyaamoo la. Haa? I ka ɲiŋ per diem jamaalu ka i joo. I ka n na brothersolu le joo wo la. Ɲiŋ soojaroolu, ɲinnu buka feŋ soto, i la salary buka feŋ soto. Ɲiŋ soojaroolu ka taama, i ka taa per diemoo, i la per diemoo. Niŋ i ye domandiŋolu soto naŋ jee, i la bunjaŋolu miŋ walla i la kordaalu miŋ, i be a loo kaŋ. i ka wolu le feŋ. A lot of the government officials faŋo be wo le ɲaama, ɲiŋ junior officers. Niŋ i taamata, aduŋ niŋ i ye a jiibee, you know, you will have a lot of them minnu ye a loŋ ko i la kodoo be ɲiŋ kono, wala nante lafita miŋ ye ɲiŋ bondi. Dukare, niŋ a ye wuliyaa le fo, niŋ a ye tooɲaa le fo, ntolu bee, we will all come and say what happened, what Secretary General did, billahi is wrong. Me, I will join you. Billahi, wallahi, tallahi, I'm fasting. Billahi, wallahi, tallahi, I'm fasting. Niŋ a tuma nuŋ ko a ye kodoo le waste, a ye kodoo le suuɲaa, a ye kuu le ke a maŋ ɲaŋ na miŋ ke la, m bee be a fo la le, Alieu Njie ye miŋ ke is terrible. Aduŋ Barrow ɲanta a bayi la le. I will accept that with all of you. Atolu miŋ be nendiroo la, I agree with all of you. But nte ko, before that happens, let that individual bring that document out. I heard some people say, let the government bring the documents out. Now, for those people, I think they have a problem. You see, this document that is released is a classified state property. It is not supposed to be released. Just because somebody unruly and irresponsibly brought out part of the document does not mean the state should bring out this document. This is a classified state document. Bankoo la kayitoo le ɲiŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na finti la banta. It's classified. It's considered secret. You should not bring it out. That is what it is. So because moo doo le ye kayitoo doo bondi, mansakundaa ɲanta ye kayitoo bondi moolu ye a je. Fo ite ye a miira bankoo ka taama wo le ɲaama? A lot of documents ka finti naŋ i ka i je. They are not supposed to come out. Luwaa to they are classified. Ite niŋ nte maŋ ɲaŋ na wo je la. Jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Canada here. Canada here. So there are offices like me. I work with immigration. There are documents I cannot see. I have secret level 2. You have reliability. You have a reliability security clearance. You have secret level 1. You have secret level 2. You have top secret. You have a, you know, NATO level, and you have enhanced top secret. That is Prime Minister, aniŋ Minister of Defense, Intelligence Chief. There are different levels. Nte be dookuwo la immigration. There are documents minnu ye a loŋ ko moo doolu be nte koto, they cannot see that. There are printers minnu ye a loŋ ko I am in the same office with some people. They cannot get that printer. They cannot access that printer. Nte ka printing ke office o, document o doolu nte ka wolu soto. Wolu maŋ ɲaŋ na wolu je la. Niŋ i ye a je, it's a crime. It's a crime for them to try and see it. It's a crime for them to go to computer bi jee, i maŋ ɲaŋ na ka taa wolu to. Information o miŋ bi jee, mansakundaa la information o. I'm talking about serious situations in Canada here. And moolu miŋ fanaalu be US, i be dookuwo la jee, i be mansakundaalu to dookuwo la, walla Angleterre, Gambianoolu, ali i ɲininkaa. So, wo niŋ i ye wolu bondi, nte, komi nte ɲaa maata jaŋ, nte la dookuwo miŋ ti, hani kayiti kiliŋ, ŋa a fintindi. Nte ɲaa be maa la. Hani kayiti kiliŋ, nte ŋa wo fintindi, niŋ a fintita n na office, I must explain that. If I am traveling, nte la computer lu, government ye computer lu miŋ dii n na, I have to surrender all of them. All of them. N na email o, n na work email, it has to be deactivated by the system. They deactivate my email. They lock my computers until I come back to office. I cannot access any bloody thing. Aduŋ luŋ wo luŋ m bota wo department o to, m sawunta department doo to, n na email o i be a wipe out la le. I will have no access to it. They will wipe it out. I will never see it. The day I left that office, I cannot access that office. I cannot talk, I cannot anything. So mansakundaa ka taama wo le ɲaama. There are documents minnu maŋ ɲaŋ na finti la because you are a citizen, because you are a Gambian, you deserve to know, you deserve to, that is bloody nonsense. You know, Gambia, I think there is a lot that is lacking. There is need for a lot of civic education. Because nte mu Gambianoo le ti, mansakundaa, transparency. What bloody transparency? There are documents i maŋ ɲaŋ na miŋ je la. Wo maŋ ɲaŋ na funti la. Documents like this. Yes. Ka moo faŋo too fintindi at work. Ka moo too fintindi, a la date of birth, a la phone numbers. They are considered crime. N maŋ a loŋ how Gambian laws are. So government is not under any, fo niŋ government faŋo ye a declassify de, ko ali ŋa a classify. But who is Jite? Nte naata miŋ na le, n lafita miŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa n sabari. Ali ŋa n sabari. Nte ŋa miŋ fo, with regard to my post, nte ko le ko, president la ɲiŋ baamaa, moolu ye miŋ fo, a maŋ ke ko, ɲiŋ 3.6 million o, a baamaa la security dammaalu ye wolu le joo a la. That is number one. Aduŋ kayitoo maŋ a fo ko, president o baamaa la jaaraloo, i ye a joo wolu la. I maŋ wo fo kayitoo to. Kayitoo maŋ wo fo. A ko, president o baamaa la security la, a la kantarilaalu, aniŋ minnu taamata, i taata jaaraloo, i taata a baloo check, i taata lopitaanoo to ka a baloo wisitee. I be wolu joo la jee, i be secretary general joo la, aniŋ i be other official joo la. Officer jumaa lemu ntolu maŋ a loŋ, officer jaŋ lemu, 10 noŋ baŋ, 20 ne mu baŋ, 15 le mu baŋ, 13 loŋ baŋ, n maŋ wo loŋ. I taata muntoolu to, n maŋ wo loŋ. N maŋ a loŋ i suuta jaŋ le ki jee. So janniŋ wolu ka naa, miŋ ye ɲiŋ kayitoo fintindi, a ye Gambia kanu le, a lafita Gambia la le, wo le ye a tinna ɲiŋ ye a kamfaa. Ali a faŋ ye wo kayiti doo bondi, moolu toolu bi jee le, minnu bee taata taamoo la, i ye a bee dii i la le. I ye kayitoo bee dii Ministry of Finance la le, i ye a safee le, i ye a dii i la. I ye moolu miŋ too safee, ali a faŋ ye a samba naŋ. Atolu faŋo be surprise la ko, doolu be wolu kono, soojaroolu lemu, ite miŋ ka nendiroo ke, i la brother baa kiliŋ faa kiliŋ, a too be wo kayitoo to. A si ke noo, a maŋ ke Barrow ti, a taata banku dookuwolu la, luwaa le ye a joo wo la. Doo bi jee, a si ke noo, wo mu noosoolu ti, a taata training programoo la from State House. A maŋ ke moo miŋ bee be State House, a bee mu Barrow la supportersolu le ti. UDP nkoolu be State House le, i be dookuwo la jee, soojaroolu, GDC nkoolu bi jee, APRC nkoolu bi jee. Essa Faal la supporterolu be State House. Niŋ wolu be soojaroolu kono, aniŋ poliisoolu niŋ intelligence officerolu, niŋ wolu taamata, i taata taamoo la, i ye i joo naŋ, i ye a samba naŋ. Atolu ko ali be president neŋ na wo la. A si ke noo, i baa kiliŋ faa kiliŋ kotoo, walla i baa kiliŋ faa kiliŋ doo, walla i la cousin, wo le taata taamoo la. Wo le la kodoo joo aniŋ doolu, wo le be wo kono. A si ke noo, n ka wo le fo, a si ke noo. A si ke noo. For example, it might be. Niŋ wolu naata, wolu ye i la domandiŋo soto, atolu be mansa neŋ na, waste of public resources. I ye doolu joo wolu la. Billahi, wallahi, tallahi, wo mu sadaa le ti. Wolu doolu be condition kono. Soojaroo doolu, wolu ka taamoo ɲini le ko suutoo niŋ tiloo. Because taamoo i ka kodoo soto wolu to. Poliisoo doolu, wolu ka taamoo ɲini le ko suutoo niŋ tiloo. Na NIA official doolu, wolu ka taamoo ɲini le ko suutoo niŋ tiloo. Niŋ wolu ye i la 160 pound kiliŋ soto, i ka naa i ye suboo saŋ, i niŋ i la musoolu ye a enjoy, i la salary buka a sii. Niŋ wolu ye wo trip fula ke, saba ke, tili 3 soto naŋ, i ka naa i ye simenti booto saba saŋ, i ye simenti booto 10 saŋ, i baamaalu niŋ i faamaaɲolu be siiriŋ daameŋ. I ye jee topatoo, i ye simentoo raaki, i ye laaraŋ kendoolu saŋ i baamaaɲolu ye. I ye Banna Sali leeyaŋolu saŋ. I ye sunkari sukuroolu saŋ. Doolu bi jee, i ye a kodoo laa ɲoo kaŋ, domandiŋo miŋ i ye a save, i ye a taa, i ye i baamaalu la hiji ticketolu joo, i ye i samba. Walla doolu diŋolu be saasaariŋ. Atolu ko wo mu waste of resources le ti. Nte ko waste of resources nte de. Wo kayiti fulanjaŋo miŋ be kooma, miŋ ye funtindiroo ke, ali m bee ŋa kafu ɲoo ma, ŋa a fo a ye ko n ko Sonko be siyaariŋ ne. What's on Gambia? Atolu miŋ ye ɲiŋ kayiti foloo funtindi, ali fulanjaŋo funtindi. Niŋ tooɲaa mansakundaa ye tiɲaaroo le ke, m bee ye a yitandi, because i maŋ ɲaŋ na tiɲaaroo ke la. It's my government. But I will not support my government on doing wrong. And I'm on record for defending what is right, even against President Barrow. I'm on record 100% here. But ali be moolu neŋ na. I'm on record. N maŋ palaasoo soto mansakundaa. That is one of the reasons. Yes. I am on record. On record. Adama Barrow, I am on record, 100%. Ali ye wo je jaŋ ne. Ali ye wo je jaŋ ne. N niŋ government officialolu dunta ɲoo la jaŋ ne several times puru ka mansakundaa defend tooɲaa kaŋ aniŋ tiliŋo. Bari niŋ moolu ye safeeroo ke, Niŋ mansakundaa la kuwo maŋ taa, ali ye moolu support wo la. Wo le ye a tinna nte ko, hani ŋa mansakundaa la kuu kuluŋ je saayiŋ, m be i call la duuma le ŋa a fo i ye. Because atolu Atolu, mansakundaa la kuu kende buka ali ɲaabo. Mansakundaa la kuu kendoo la, ali ka i yelemandi, ali ka i ke kuu kuruŋolu ti. A diyaamoo warata le, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Again, m be sundiŋ ne. Mario miŋ ye n daa. Ŋa saloo le ke, m be sali kuloo le kaŋ. M be n na Kuraanoo, n na daily Kuraanoo, n na hijiboo, ŋa wo le karaŋ ŋa a baŋ. Mansoo miŋ ŋa a ke a kamma, ŋa a ke mansoo miŋ na kuwo la. Billahi alladhi la ilaha ghayru. Gambia la kayiroo dammaa nte ŋa wo le nata. Gambia la ɲaatotaa dammaa nte lafita wo le la. Wallahi, m maŋ lafi ŋa moo support faniyaa kaŋ. Bayiri nte ŋa a loŋ ne ko luŋo be soto la, nte be loo la Ala ɲaatiliŋo la le. Yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin. Bari atolu ye nte miira toolee miŋ fanaŋ ti, nte maŋ ke wo ti. M be defend na muŋ na? M maŋ tara dookuu la jee. Ŋa dookuwo ŋa a kata ɲaa wo ɲaa, m maŋ dookuu soto jee. Niŋ nte ka a ke feŋo le kamma, tee nuŋ m be m foɲo la le. Ali ye wo loŋ ne. Billahi ali ye wo loŋ ne. Niŋ nte ka dookuwo ke, n ka mansakundaa support feŋo le kamma, tee nuŋ ŋa m foɲo. Because nte le ŋa feŋo dundi ɲiŋ na partiyo kundaa aniŋ ɲiŋ mansakundaa la kuwo. M be siiriŋ jaŋ, m be diyaamu la. Moolu be m baa neŋ na. Moolu be n neŋ na. N na internet m be wo le use kaŋ. N na telefunoo m be wo le use kaŋ. N na time o, my time is what I am using. Barrow has no idea I'm doing this. I have not spoken to any government official about this. Wallahi. Bari n fele jaŋ. Bari ali, i maŋ a je ali be n neŋ na, ali be n baa neŋ na, ali be kuwolu la, ali be kumoo naafikiyaa, feŋo bee, ali be a bee fo la. M be sundiŋ. M maŋ ke toolee ti. M maŋ ke toolee ti de. Woto mansakundaa n taa lom. Bari ali lafita miŋ na nte soŋ na wo la. Ali a bula ka président Obama neŋ. Ali taa le kayitoo karaŋ, ali ye a faham. A diminna warata baake. A diminna warata. N ko m be miŋ fo la mansakundaa la moolu ye, nte wo fo la. Bari ali ŋa n sabari ɲoo ye. That is the final thing. Ali ŋa n sabari ɲoo ye. If I feel I have this view about a particular topic, don't insult me. Don't see me as an animal. Don't see me as an enemy of the state. See me as a person who just have a different view. Nte ŋa wo fo jaŋ. Wo le ye a tinna niŋ i ye Ala karaŋ aniŋ kiilaa, a ka moo nafaa le. M be a kumfaa la daameŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ate le Khalid ibnul Walid, Khalid bun Walid, Khalid, Ala la wo general baa. Kiilaa le ye a buloo wulindi. A ko, wallahi, ɲiŋ loŋ Ala la tamboo ti. Ala la kulanfaŋo fele. Ala la murubaa fele. Sayfullah subhanahu wa ta'ala. Woto Ala le faŋo ye a fo. Ala ko a maŋ wo dii moo la. Hani kiilaa faŋo, a maŋ a fo a ye ko Sayfullah. A ye wo dii Khalid le la. Kiilaa ye wo le fo, woto Ala ye wo le fo. Bayiri Mansa Tallaa faŋo le ko, la yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa, dhu mirratin fastawa. Wa huwa bil ufuqil a'la. Ala le ye wo fo kiilaa ma. Woto niŋ kiilaa ko moo wo moo ye Sayfullah, Ala le ko wo maarii ye Sayfullah. Bari wo Sayfullah, kiilaa ye ate le cika, a ye a ke generaloo ti, musilimoolu commander, coming the chief of defense staff of the armed forces. Kiilaa le Khalid taa, a ye wo dii a la, kabiriŋ a be baluuriŋ. Kiilaa beleta. Abubakar ye wo title taa, a ye a tu Khalid ibnul Walid bulu. Umar naata, a ye a buusi a la. Umar, aniŋ kiilaa la view fatata, aniŋ Abubakar la view fatata. Fo Umar mu kaafiroo le ti? Fo Seydina Umar ye kaafiriyaa le ke woto? Kiilaa ye Khalid ke generaloo ti. A ke chief of defense staff ti, ate loŋ military head. Abubakar fanaŋ naata, a ye palaasoo tu a bulu. Umar naata a taa a bulu. Because Umar la views about it is different. A maŋ ke ko Umar ye miŋ ke, Umar ronta le. Umar la views about Khalid was right. Bari kiilaa fanaŋ la view about Khalid, aniŋ Abubakar la view about Khalid were also right. So you can have opposing views about a particular thing, bari ali bee la view are correct in a way. Niŋ ite ye a je ko ɲiŋ bankoo be teŋ ne, a maŋ diyaa, nte ŋa a je ko a be teŋ ne, a diyaata n ye. Ite ko i be nte baa neŋ na, i be n faa neŋ na. Because nte niŋ ite maŋ agree. I have tried so hard and I'm trying so hard because I am growing now. N maŋ ke jiite of 2021. I am growing as a leader. Ite la lafoo n na, wo maŋ nte batandi. Atolu moo 100 walla moo 1000 naa Facebook, ye nte baŋ ne. Ite ye a miira ite ka a fo nte la politikoo tiɲaata. Some of you are silly. You have 2.5 million Gambians. 30 of you, walla 100 of you, walla even 100,000 of you, walla even 300 or 400,000 of you. Atolu le naa ali ko Jite, ite la political career tiɲaata le. Atolu ye a miira ko wo tiɲaata. Go and look at Barrow. We had 1 million eligible voters in 2021. Combinedly, 300 or 400,000 people did not vote for him. Out of 900,000, Ousainou Darboe had almost 250,000. Mama Kandeh had a little over 120,000. Niŋ i ye wolu kafu ɲoo ma, it's almost 500,000. Niŋ i ye Halifa Sallah laa jee, i ye doolu laa jee. Fo i ye Barrow bali mansayaa la. Did that stop Barrow from being a successful politician? He's still a president. Ite niŋ i la kafuɲoo dantaŋ from UDP. Atolu maŋ agree with me. Atolu, based on that, atolu ko nte la political career tiɲaata. Atolu buka malu. N ka ali ka wo le fo Momodou Sabally. Is there a political career better than a position? Huh? Kabiriŋ i ye Adama niŋ Ousainou kuyaata. Ali kana n na diyaamoo jamfandi, n maŋ lafi n ka diyaamu. Adama niŋ Ousainou kuyaata. Ŋa moolu je ko, President Barrow la political career banta le. He's still the president. 5 years, 6 years, 2018 to date. It's almost 7 years after, he is the most powerful man in that country. Moolu bi jee le minnu maŋ lafi a la. Almost 100, in fact, maybe 1 million people don't like President Barrow. Maybe. But out of that 1 million, 400,000 people voted for him and they gave him the most powerful job in that country. Fo wo maŋ ke? Fo wo maŋ ke? Momodou Sabally, kabiriŋ a bota UDP, moolu ye muŋ ne fo a ma? Huh? UDP palaasi jumaa le be a bulu? He was a politician. Bari a la bii laa fisiyaata kunuŋ ti. Ali ye a ne, ali ye feŋo bee fo a ma, ali lafita miŋ fo la a ma. He is the special advisor to the president. Wo maŋ ke palaasi fuuriŋ ti de. Atolu le ka wo je ko tuluŋo le wo ti. But he's a special advisor to a head of state. Miŋ ye a loŋ ko niŋ a naata a ka ali bee, a si ali teelaa salifanaa. Niŋ salifanaa banta, ali bee teelaa, moo bee be teelaa la. Wo Adama Barrow. Today, Sabally is a special advisor to that Adama Barrow. Atolu ko wo la political party career tiɲaata le. Ite, you cannot even be a councillor. Ite be siiriŋ Facebook, ite ko i ka wo neŋ. You think you are successful? Just like Donald Trump. Look at him. Probably the worst human being in the world. Is he a failure? Because he's a crazy man. Today he's the most powerful man Ala la ɲiŋ planet o kaŋ jaŋ. Mansa Talla la bankoo kaŋ, fil ardi. Moo te jee miŋ Donald Trump semboo maŋ wara miŋ ti. A diyaata miŋ ye, a kuyaata i ye. Niŋ a lafita miŋ bayi la, a ye i bayi. Niŋ a lafita miŋ faa la, a ye i faa. Banku wo banku, a hena naŋ. South Sudan na feŋko, ntolu bee. USAID a bee kuntu. Moo Jammeh la salary, moo Jammeh la dookuwo tiɲaata hani Gambia because of USAID. Ali ŋa hakkilimaayaa. Ali be Doctor Ceesay neŋ na. Doctor Ceesay was a mere political party leader. He was a mere political party leader aniŋ lecturer. Ali be kumoo bee fo la a ma. He's a state minister. In politics, a state minister is more important than a mere political party leader. Because a state minister has authority of the state. Doctor Ceesay, niŋ a ko radio station o miŋ ye close bii, a be close la le. Hani UDP radio station. Niŋ a ko a ye close. Pa Modou la radio. I ka Doctor Ceesay neŋ daameŋ. Niŋ a ye safeeroo ke bii, a ko Pa Modou la Home Digital ye close. A be close la bii saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Moo te feŋ noo la jee. Ali se diyaamu, ali ye fitifata, ali ye fitifata, feŋ te noo la jee. What is more successful than that? Ali ka toomaalu miŋ fo, wolu mu kuma kenseŋolu le ti. Fo a ka sali, fo a buka sali. Ali ka jutu doolu la. A si ke niŋ Doctor Ceesay sujuuta Ala ye, Ala ka yamfa a ye. Ite miŋ ye i faŋ ke almighty thou, you know, better than thou, walla, you know, muŋ ne ka a fo ɲaadii le? Holier than thou. Ite miŋ ye i faŋ ke holier than thou ti. A si ke wallahi niŋ Doctor Ceesay sujuuta, Ala ka ate la Ala batoo, a ka ate la batoo kumaandi i taa ti. Ali si ali hakkiloo tu wo to baake, musilimoolu. Annabilaahi Muusa, alayhi salaatu wa salaam, a la bankoo kaŋ, a bi jee, masiiboo boyita jee, masiiboo boyita, jiyo maŋ soŋ ka naa, jiyo maŋ naa, famine sotota, moolu konkota, moolu faata. Masiiboo keta bankoo kaŋ, Muusa maŋ a loŋ miŋ keta, a taata a loota Mansa Tallaa ɲaatiliŋo la, alayhi salaatu wa salaam. A niŋ a kotoomaa Haarun, salawatullahi ta'ala alayhim. Muusa loota Ala ɲaatiliŋo la. Muusa ko Ala ye, n na moolu be kasaara la. Bani Israilankoolu. Maakoyi. Mansa Tallaa ko i ye ko n te ali so la jiyo la bii, n te ali so la saama, ali be tu la halakiriŋ ne, ali be tu la konkoriŋ, ali be tu la yankankati la, masiiboo be boyi la ali kaŋ, n te ali maakoyi la. A ko Ala ye, muŋ ne keta? Mansa Tallaa ko a ye ko joŋo le be i la ɲiŋ jamaanoo kono, i la kaabiiloo kono, moo le bi jee, a ka nte Ala le sooki doroŋ, a ka tu la tilimbaliyaa tiliŋ na nte Ala la. Woto ŋa bankoo bee kasaara. N ka miŋ fo, lonnaalu ye a loŋ n ka miŋ fo. Karannaalu ye a loŋ n ka miŋ fo. Annabilaahi Muusa, a maŋ a loŋ a be miŋ ke la. I janjanta luŋ doo, i naata Ala daani, i be looriŋ Ala daani dulaa, Mansa Tallaa ye jiyo jurumi naŋ, fo fuloo sotota. Muusa ka diyaamu Ala ye le. Wa kallama Allahu Musa takliman. Niŋ i taata Suratu Nisa, i be a aayoo tara la jee. Wa kallama Allahu Musa takliman. Jibril maŋ tara Ala niŋ Muusa teema. Muusa ye Mansa Tallaa ɲininkaa. A ko a ye, Maariyo, muŋ ne ye a tinna i ye jiyo sama naŋ? A ko a ye, wo moo miŋ ka sookiraa ke, wo moo jawu baa. A ko a ye, a tuubita nte Mansa Tallaa ma le kunuŋ. Ŋa a la tuuboo yamfata a ye, a ye miŋ daani ŋa a bee sama naŋ. Muusa ko a lafita le ka wo maanoo je, wo kewo, wo kee jawu baa, miŋ ye a tinna moo wuli wuloolu faata, miŋ ye a tinna samaa masiiboo keta, beeyaŋolu kasaaroo keta, Bani Israilankoolu, Ala ye masiiboo boyi i kaŋ. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم شتى. I ye a loŋ Ala ko, وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. A ko m buka masiiboo kupi saatee kaŋ, fo niŋ ŋa dandalaaroo kii jee. Bari a masiiboo kupi wo moondiŋo. Muusa ko Ala ye, n lafita le ŋa ɲiŋ maanoo je, ɲiŋ kewo miŋ ye ɲiŋ masiiboo bee ke n te, yamfata, n lafita ŋa a loŋ. Ala ko, Muusa. A ko n te wo ke la ko. A ko a ye, ɲiŋ moo ɲiŋ ye masiiboo bee ke nte Mansa Tallaa la. M maŋ a waaɲaari. A ye n kamfandi fo ŋa ɲiŋ masiiboo bee kupa ɲiŋ bankoo bee kaŋ. Ɲiŋ moo bee faata moo miŋ na junuboo la, ɲiŋ moo kiliŋo. Bari a la wo bee, wo yankankatoo bee, ŋa a sutura, m maŋ a waaɲaari, m maŋ a tenkereŋ. Saayiŋ n taata ŋa yamfata a ye, n niŋ a diyaata saayiŋ. A la kuwo kaŋ, n yamfata a ye, ŋa jiyo jindi, ŋa kayiroo samba naŋ, ŋa a waaɲaari. Hani ite Muusa, n te a fo la. Aduŋ Ala moo la identity yitandi. Woto Ala ka miŋ yitandi, ite ka a miira moo doo moo kuruŋo ti, wo maŋ ke moo, ali ŋa hakkiloo tu ɲoo to. Nte be miŋ fo la, Doctor Ceesay, he is not correct. Sorry, he is not perfect. Momodou Sabally, he is not perfect. Ɲiŋ maŋ ke, ɲiŋ mu politikoo ti. Niŋ i taata ali yaa, ali ko annabiyomoolu, Baaba la komandoo. Niŋ i naata ntolu yaa, ali ko jawolu le mu i ti, haasidoolu le mu i ti, moo kuruŋolu le mu i ti. Ntolu la haaji ti jee. Atolu le ko Baaba la komandoo. Aduŋ niŋ ali diyaamuta moolu ye, nte ka ali jiibee le, ŋa je le. Niŋ atolu ka Momodou Sabally la kumoolu samba naŋ, a la kunuŋ kumoolu, kunuŋ ate le ye ɲiŋ fo, vaa bii la a ye ɲiŋ fo. Ali ŋa taa Ba Hussein la kunuŋ kumoolu kama naŋ. Barrow to us is like Moses to Bani Israel. Atolu ye a loŋ ne Muusa mu muŋ ne ti Bani Israilankoolu ye. Muusa, Bani Israilankoolu. Muusa mu wolu ye miŋ ti, ali ye wo loŋ ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bari kumoolu fanaŋ fota le. Moolu ko, you know, come rain, come shine, we will support Barrow, come rain, come shine. When it was shining, they support. When the rain came, they stopped supporting. Ali buka wo kumakaŋolu samba naŋ, minnu ye wolu fo, wolu le kummaayaata Momodou Sabally ti wo bankoo kaŋ. Wolu le kallankeyaata Momodou Sabally ti wo bankoo kaŋ. Ŋa wolu le buuɲaa, ŋa expect ko wolu le be tooɲaa fo la, wolu le be laahidoolu timmandi la, wolu le be kaŋolu foroyandi la ka tambi. Sorry, sorry, sorry here. Wolu le ɲanta i kaŋolu foroyandi la ka tambi Sabally la. Sorry, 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 here, here. Sorry, I'm sorry. Sorry. Okay, take it, take it here. Okay, sorry, sorry. I'm sorry. Sorry, sorry. Okay, play with your toy. Sorry. I'm sorry, darling. I'm sorry. N na daughter. She's very jealous. Ali be saabaliŋ miŋ ne kaŋ. Moolu ye kumalu fo. Minnu ye wo fo, wolu le, ŋa wolu le expect ko wolu le be tiliŋ na, wolu le be kaŋolu kanta la, wolu le be i la kumakaŋolu kanta la ka tambi saabali la. Bayiri Gambia bankoo, wolu niŋ saabali teema saŋo niŋ bankoo. Gambia bankoo, wolu niŋ Doctor Ceesay saŋo niŋ bankoo. Ŋa wolu moyi le ye kumoolu fo, i naata i ye kuma doolu fo. Bii atolu ko hani bii, wolu le mu bankoo alifaalu ti, wolu le ɲanta mansayaa la. Saabali maŋ ɲaŋ na ke la hani special advisor ti. Niŋ moolu ye i dee, n ka n dee buuɲaa le kaŋ aniŋ horomoo. Niŋ moolu ye i dee, n ka n dee horomoo niŋ buuɲaa le kaŋ. Ali kana malubaliyaa niŋ horomantayaa tiliŋ moolu la. Atolu doolu. Because moo jamaalu be UDP, wolu mu moo kende baalu le ti. They believe in principle. They believe in reality. Bari ali kuluubaliyaa bulu, ali kana soŋ ŋa muru naŋ ŋa diyaamu. Ali maŋ karaŋ moolu ti de. Ali neŋolu maŋ fasiwuyaa moolu neŋo ti de. Ali maŋ Gambia taarikoo loŋ moolu ti de. Aduŋ ali maŋ sila Ala la moolu ti. Ntolu ŋa a loŋ ne ko n niŋ ali te taa kaburu kiliŋ. Bari n lafita miŋ na, n lafita wo le la. Lakum dinukum waliya din. Ali wo loŋ. N be a daŋ na wo le to. Ali ali la diinoo taa, ŋa n na diinoo taa. Ali ali la party leader taa, ŋa n na party leader taa. Ali ali la partiyo taa, ŋa n na partiyo taa. Ali ali la government taa, bari ali ko Barrow te ali la government, ŋa n na government taa. N be UDP-nkoolu le ma, doolu. Because atolu le be moolu neŋ kaŋ jaŋ. Ali a bula. Ali a bula wayi. Saabali daameŋ diyaata a ye taa jee. Doctor Ceesay be daameŋ tara jee. Niŋ i ye ɲiŋ fo bii, saama i ye doo fo. Nte ŋa a fo moolu ye le. Hani Hussein na wo kumoo la, a ye miŋ fo kunuŋ, aniŋ a ye miŋ fo bii, problème ti jee. I ka musoo je le, i ye musoo ɲini bii. She is the most beautiful, the best woman in the world. My darling, my sweetheart, my morning star, my super kanja, my honey bunny. I ka musoo je le bii i ye lafi a la. Fo i buka lafi a la? A ɲoŋ musu kendoo te keeriŋ luŋ miŋ na i ye kuruwo kii a la moolu yaa. Bari i ye naa, i niŋ a ye tara ɲoo kaŋ, luŋ doo i faata a la. I ye kaŋ fo a kamma, i ka lafi faŋ i ye a faa. I niŋ a la futuwo ye baŋ. Ali buka lafi ka ɲoo je fo alikiyaama. Fo wo buka ke noo? Hadamadiŋo buka baŋ loŋ na. I ye moo je i lafita a la kunuŋ. A naata kuu ke i la, hani moo kendoo le mu. A ye kuu doo ke i la, wo ye ite kamfaa, i mu hadamadiŋo dammaa le ti. I maŋ yamfa a ma, i niŋ a janjanta. Wo maŋ ite ke moo jawu ti. I ye kuu doo je doolu la kuwo to, i lafita wo le la. Hani kuu kiliŋ ne mu, i lafita wo la, i ye kafu wo ma. Nte ko, nte ka a fo moolu ye, Ousainou Darboe ye miŋ fo kunuŋ, that's not a problem. Kunuŋ atelu ko Barrow Moses le ti. Bii niŋ a ye daajika je Barrow la, ate la jeeroo to wo maŋ beteyaa. That's okay. Bari ntolu fanaalu ye daajika le je Barrow la bii, miŋ fisiyaata kunuŋ ti. Ŋa a nooma. Atolu ko ntolu te, wo te, no, wo mu jankadiyaa le ti. Because ali ka wo le fo moolu ye. Wo mu baatarayaa le ti. Wo mu jeenadiyaa le ti. Ali haketu. Because ali ka ɲiŋ kumakaŋolu, moolu ka kumakaŋ Facebook kaŋ ɲilu bee fo n ye. Ali haketu ɲiŋ nendiroo la. Mu naafikoolu le ti, maŋ ke musilimoolu ti, mu Ala jawoolu le ti, mu faasikoolu le ti, ntolu maŋ bankoo kanu. Ŋa miŋ je Adama bala kunuŋ, bii ŋa miŋ je wo le fisiyaata kunuŋ ti. Wo le a tinna ntolu be a nooma, n lafita a la. Ali ye miŋ je Ousainou bala kunuŋ, niŋ a fisiyaata bii ti, no problem. Ousainou ye miŋ je Adama bala kunuŋ, Ousainou ye a miira ko bii Adama moo jawoo le ti, we respect that, we value that. Bari ali moolu buuɲaa fanaŋ. Moolu maŋ sila ali la. Nte, I have been very quiet. The reason why I have been is I want to be nice. Ŋa politikoo ke with civility. I'm an educated person. And we expect ko ŋa safeeroo ke, ŋa ɲoo saba, ŋa jele saama, ŋa taa beŋ, ŋa ataayaa miŋ, UDP, NPP. Because ɲiŋ Sonko bee ntolu lem, UDP, NPP, ntolu lem. Nte te parti doo fo la jaŋ. Ŋa taa ŋa diyaamu. Bari atolu ko moolu kana Barrow defend. Bari atolu, you can criticize. Ntolu maŋ a fo ali kana criticize. Bari niŋ atolu ye a criticize, that's okay. Niŋ ntolu ye a defend, wo mu maasiiboo le. I ye a miira ali be kendeyaariŋ. Sako atolu fondinkee, i ye a miira ali be ali faŋo bulu. Ali maŋ tara ali faŋo bulu wayi. Ali a criticize, it's your right. He's your president. It is your government. We support and defend. It's our right. It's our government. Mande koŋ. M be sundiŋ na, ali kana moolu kamfandi. Wo le la n naata jaŋ ŋa dandalaroo ke. Ŋa safeeroo ke le, ŋa miŋ safee is my right to write it. Ali kana moolu neŋ. Ali naa n na post to, aduŋ n te moo block la de. M buka moo block, n te i block la. Bari nte le, jamaalu be ali kono, nte le ali noo safeeroo la, nte le karanta ali ti, nte le hakkiloo diyaata ali ti. Aduŋ keloo, ali moolu ɲininkaa n niŋ minnu ye dindiŋyaa ke. Bii le siita, luŋ wo luŋ i ka nte report n faamaa yaa. Ali ɲininkaaroo ke. Every day, keloo, n faamaa yaa. Every day, m be every day le ma, n na reportoo ka taa n faamaa yaa. Bii le keebaayaa keta. Ali ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo horoma wayi. Let us be nice and be friendly. And when you look at my comments too, I don't insult anybody. I am never harsh on anybody. I write nicely. Hani i naata i niŋ arrogance and anger and insult, I approach you very nice. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.